kuidas sa siis ehitad seda üles, nagu ma ütlesin, et sisemine rahu on tegelikult vundament. Aga meid on õpetatud ühesõnaga vastupidi. Et kui ma saavutan selle, siis ma lõpuks saan selle rahu. Aga see ei toimi nii. Sa võid lõputult ühesõnaga teenida neid miljoneid ajada ja sa ei saa elu sees niipidi seda sisemist rahu. Vaid see on vastupidi, kui sa leiad sisemise rahu ja sa ehitad sealt ülesse, siis sa saad ühesõnaga, siis sul on selle su ükstapuha, mis su ümber juhtuks. On see fulfillment. Just. Et ühesõnaga see ongi see, et see materiaalne edu ei anna sulle mitte kunagi seda sisemist rahu. See on ühesõnaga, see on lõputu tagaajamine. Mina olen taga seda. Paljud ajavad. Jaa, muidugi. Absoluutselt. Tekib küsimus endal praegu ka isiklik küsimus ja pannes ennast ka kuulaja vaate olukorda, et aga kurat, kuidas sa teed selle rahu siis? Kui tegelikult nagu, ütleme, me räägime nagu inimestest, minul täna õnneks ei ole selline seis, eks ole, aga on inimesi, kellel on väga raske majanduslikult. Kuidas sa siis nagu paned selle kõrvale, kui sa tegelikult pead ju siin maailmas hakkama saama? Et noh, see tundub nagu nii raske ülesanne, kui sul see, ja see ei pea ainult rahaga olema, võib-olla suhtega või tervisega, et sul on tervis pekkis, sul on pidevad terviseprobleemid. Et kuidas sa paned selle käest ära ja leiad endast selle rahu, kui see valu on nii suur igapäevaselt? Jah. See ongi nagu, ütleme, inimeste puhul hästi ja see on mul endal samamoodi olnud, kui ma olin väga, ütleme siis materiaalselt raskes kohas. Et sest ta on kogu aeg konstantselt, sa ju näed seda, sa koged seda kogu aeg kehas ja mõistuses. Ja vaata, see ongi see, et just väga õige mõistuses. Ja võt see ongi see konks.